An lína lomanis tá súla gom tá Ray Mac Mánais chun tá tú Ray bhfuil tú go má? Éintach bhfuil an cluisin tú mé go soléir bhfuil tú? Tá tú beagnach cáhfuil tú níl tú am lá líon is tá tú beagnach faoin tua an bhfuil? Mai faoin tua chun daine mí. Ó na Royals chun daine Royals éintach ar fad. Ní bhain an Royal sin le riocht pátna tá zogad. An riocht sin é. Bemi de craoladh mar soldit an dráma ar Bell Beag ag deir na mísa tá mé cappa beag sé dulamach. Sinnach leim, bula me sin. Éintach ar fad. Bhuaigh tú, is cosúil go bhuaigh tú an dúis san Oireachtas? Bhuaigh. Anna bhá. Bhí is gom go raibh tú lárnach a sé, but ní raibh gom go scríobh tú dráma ar Curbe. Ní sin rud mé. Scríobh mé go leor dráma. Yeah. Has mé scríobh dráma nuair a bhí mé a phríomhaide ar Gaeilge míide. Sa counter seo, downach míide, yeah. Agus bhfuil ag gealmharg. Ó seo. Buníú Gaeilge míide in nónach míide. Seo. Ach ní raibh muid riamh site an. Tear gónach míide a bhanig an scoil. Ó seo. Hannig muid ar an síl ar a héana ar feh bliana. Seo. Agus an sin a maiile dúil ar feh rint blianta agus an sin hochra muid ag gealmharg. Ó bhí sé bheith bailile dúil, all right, sin sé. Ní muid a maiile dúil an sin hall a pobl an sin coist rá. Mar ní raibh fuirgnamh buan nó áit. Ní raibh fuirgnamh buan. Take him an scale. Rud a Harlan sin ag gealmharg ná go raibh scoil na Gailíní an sin ar Gard an aige ar bhóthar an Antaine Gláis ar Greendale Road. Sure. Agus bhí scoil na Múineadh níos fuidir teach. Agus chuí an dá scoil na chéile mar chónaim mar chóscoil Múineadh Cailíní. Agus fágu forganú folú. Agus chuí muid is teach gan organú sin. Agus sin áit bhfuil muid. Tá forganú all an nua ogan an eisiau a rinchfuid blianta. Beidir 3 bliana déag. Ach sin áit bhfuil Gaeilge míide post beogbachach. But tusa airí as agus tá tú déirú inis ar do héil nua mar dramador. Anna bhá. Well, tá mé éirithe as le líon blion déag. Agus an bhúsaigh obair. Tá mé obair. I say mar leachtóir le Gaeilge in Institiúd Oideachais Marino. Go bra. Yeah, I say ní fear díomhhaoinú tá mé cappa. No, ní riamhdíomhhaoin. Ní leachtóireachtain sin ar an chursa eiliúna do bhuinteirí tríbán na Gaeilge. Oh, right. Bachelor san Oideachas tríbán na Gaeilge. Antaine ceann sa tír. Sure. Agus tá sin a gáil neis seo an 5 bliain. Yeah. So tá an chiad chóthart an chiad trám muinteirí óga imimeach in bliana. Éintach. Elche go homeland tríbán na Gaeilge. Éintach. Amis just na Gaelscoil na agus na scoil na Gaelta. Tá gurgáil le sin mar tá scoil, tá cinnte ein téim leat. But bhí am agat an dráma seo a scríobh iad am séir. Well, hí go leor dráma scríobh agam mar a dúirt mé dráma de feistí gach blian an Gaelscoil míide. Sin bhí mé scríobh de chompantas amatéireach Mala clia aisterí bolfan. Yeah, cool me fui an dram sin. Scríobh mé drámaí don taibhearc. Yeah. An Gaeilge. But is not good for le radiodrama mar níl an. Well, near scríobh mé radiodrama a riamh. Drama radio agus an rud bhí an na Hannig IBA an Irish Broadcasting Association. Agus an teachtas le chéile agus chinse ar ghuis teiste a chur le chéile faoine drámaí radio. Agus bhí an spéis ogam drama radio scríobh ach bhí clúnar bhí scríb ogam riamh. No. So bhí Cathal Porter beidir bhfuil aine go ar Cathal bhíoh sé an bhíoh sé ar radio na Gaelta. Bhíoh go minic, agus far mór drámaí bhí sé in chóirleor drámaíochta ar Arna G feann na mblianta agus chinsesin ar chuirsa a thuirt ar lína. Seo nuair a bhí muid ar fad faoi dhéan ghlasáil COVID. An COVID. So bhí mé ansáasta go raibh Cathal am an cuasa agus chur mé seathar an
agus gist mé lena ghuiis agus lena chuid legenda fad Íntaach. agus bhí sé intinnta practical. Sure. So bhí smaoine agam faoine dráma agus chuir mé faoin bhráid agus dúirte sin smaoine bháin go ag de sin. Now, ní scéal green é seo, is scéal dubh go leor anna, scéal... Tá sé dubh go leor a tá grán dú an rud a bhí ag gceist agam nar a thoise mé scríobh, ní raibh sé gceist agam go mé sé grán ar a charbhí. Sure. Ach, tá mé sé agus má bhean in ar gcónaí faoin túa. Sure. Agus ar nós go leor daoine eile faoin túa. Thugad búirteoir necessaréis ar a chlanne muis na scialta ar an radio faoi Robálaí a breisiúteach I dtithe faoin túa. Oh, yeah, Tarlíonn sé. Yeah, Tarlíonn. A George muid len hen. Sé Janus muid dat dar loog sé seo. Yeah. So, mar signal, mar woord hieri, jen sé an swiner seo a magna. Geschreven een drama voor seo, agus Sean Roger schreef me. Mahu. An bonskeleton ondag wil Sean Lanun, kosul in hen, te jabba, ikke wijn, agus klinnen wat binje eigen a brisjesdag. No, klinnen wat goed ver gisteren die stijl. Voor maken, ja. In aardigen, agus ege green, agus a lot of coward J Mark Wilczek bunta. Agus ta an van tri hele, agus Janet she erupt an far hele a wuskulch. Sure. Ach, es pochera it's far more old. Oh, take him, yeah. Agus it bully a mahatamaha is maishtine. Ní fardas. Yeah. Jar session nach walonach an katamelach. Agus jar session well ar cool to cadre the gaskani. No, they're cool. August hagen sé togen sé klus le héisteach den chen agus klinian chen far file agus blindal hí sé agus jar sé. Oh. Hat den jegen se tach. Sin an rud a tamarralia ar sé. So. Okay, well nás an scéil umbláán, mar tá méid siúil go mór le éis leis an seachtain se cúin tá méid ceapar bheith sé dul amach. Ó, ionta gur fad. Agus nílach cúla méid le radiodrama ní bín furan kind of mhór ann, ní gáil ach trína... Sin tionna legendly yeah. Mar big... Nís móna trúr nó cahra mar eranon, mar le hamocht leahor a chleg. Níl, yeah. Ní bíon mór an, ní bíon leahor a chleg I gceist really ach féidir chuig nó mit. Sinné. Mar bíon intro one agus bíon ceola gimocht version de. So mar action mar drama ní bíon á féidir chuig nó mit is fiche. So níl well bhí mé chunará ar stáirte, but níl geisteach an Bertha hústar agus an Robálaí agus beidir an cat. Agus tagarda. Oh, tagan an garda. Okay, íntaach má. Yeah, tagan an garda agus bíon current chid léachar garda. Okay, anha. Well, listen, tá ag súil go mór le sin a ré agus gach rá ar an obair. Gur míle mai agus. Gur magad agus fáilteró go nuair a féimlinn mé darmada sin rá. Okay, be mé caintlaat ar bell. Slán leis. Amór. Slán amór. Slán sin Ray Mac Mánais a bhí an úman sin began in ísl ní is gom tá sé faoin tú áit éigen ar gulta, but mar a dúirt sé agus mar dúirt mise beag an drama sin ag dul amach lua go leor ar níor a féin, so comadig sibh bhur clúasa amach chun an rud sin a cluisin.